Nostalgie. Dans un moment de repos, dans un moment de silence, quelque chose sans cesse murmure à mes oreilles. Un moment de malheur passé. Qui chuchote ainsi? La nostalgie. Lorsque je me trouve seule, quelqu'un soulève mes paupières, je sens mes yeux pleins de larmes. Qui le fait s'il est ainsi? La nostalgie. Lorsque mes pensées se meuvent, hésitantes, je ressens une violente envie de pleurer. Quelque chose me poigne le cœur. Qui donc? La nostalgie. Je me languis du bonheur infini lorsque mes parents ont ouvert pour moi les portes de la vie pour me donner caresses et mots d'amour. Que reste-t-il donc de cela? La nostalgie. Le temps viendra. Le temps de la souffrance et de la douleur s'achèvera. S'entasseront les milliers de cadavres condamnés derrière le barbelé. Mais le jour viendra, le temps viendra où la joie régnera de nouveau parmi nous. Le soleil brillera pour nous aussi. Le soleil qui dort maintenant en été. Un chant résonnera, un chant joyeux, lorsque les clameurs de la victoire retentiront contre les responsables de notre souffrance. Alors s'achèvera le mal, la douleur de l'existence, s'achèvera le temps de tourment. Apaisement. Oh, apaisement, comme je t'aime. Tu m'es si cher dans mon repos. Lorsque je m'enferme entre mes quatre murs pour m'éloigner, me cacher, grâce à la porte du vacarme de la ville et de son tumulte, reposer ma tête affligée dans mes mains et fuir vers d'autres mondes, vers de doux rêves et de douces visions sans fin, loin, loin des hommes. Ce moment de songerie où nul n'attend, nul ne voit, est un moment de joie. Oh, cajole-moi, comme de joie, cajole-moi, emporte-moi loin, magie et apaisement du silence. Moment de joie, de bercement, emporte-moi vers la cime du ciel, là où je puis vivre entre rêve et réalité, là où je me sens de nouveau une petite fille, si éloignée de cette terre misérable. Nuit. La nuit s'étend dans la paix et le silence. Elle fait taire et cesser le tumulte du jour. Comme une mer qui apaise et ôte les soucis, elle éloigne les hommes du tourbillon quotidien. Elle revêt d'obscurité du monde tout entier. Elle recouvre les rêves, tragédies et souffrances qui s'éveilleront
de nouveau après le repos pour rejoindre le malheur et la misère. Piaschi d'une. Quel paysage merveilleux! Les champs, les prés, la splendeur du soleil, les arbres, le ciel, la colline, tout cela était si beau autrefois, lorsqu'existait la liberté. Nous vivions en dehors de barbelés et tout autour résonnait d'une joie joyeuse. À présent, devant nous, tout n'est que mort et abîme. Nos bien-aimés nous ont été arrachés de force, et au-dessus de l'abîme s'élève une fumée grise. Des ossements de mon père et du sang de ma mère s'entrelacent dans mes arbres une peine, s'entrelacent dans mes larmes une peine, une souffrance et une douleur infinie. Nous, les Juifs malheureux et humiliés, errons sans fin. Et dans le camp disparaissent les derniers d'entre nous. Devant nous s'étend le gazon. L'un des gazons de la liberté, débordant une vie effervescente, et l'autre nous enveloppe dans le silence et la ténèbre, le gazon de la mort. Vers lequel aller? La liberté a-t-elle encore le pouvoir de nous séduire après tous ces efforts, après toutes ces souffrances? Une existence qui ne connaît nulle paix, qui peut apaiser nos tourments? Peut-être Dieu voit-il tout cela d'en haut, les tromperies, les échecs, les mensonges, ainsi que les dunes brillantes et fumantes.